Pa ddyn ydych chi wedi wneud am y flwyddyn newydd? O wel, dwi wedi gwneud mam ddweud i fi wneud hwn i beidio bita gymaint. Peidio bita gymaint. A oes yna rhywbeth arall? Oes, peidio deffro babi pan nhw'n cysgu. Ie, ydych chi wedi wneud rhyw addunedau o'r blaen? Na ddo, Na ddo rioed. na ddo. Wel, y gyntaf di peidio brathu ngwynedd. Peidio brathu'ch gwyneb. Ie. Dwedwch chi'n meddwl, ydych chi'n wneud rhyw addunedau flwyddyn diwetha? Do. Beth oedd hwnna? Wel, codi hanner awr wedi 7 bob bore. Mynd i godi am 107 Ie. bob bore. A mae'n amser ydych chi'n wneud hynny? O ddim yn hir iawn. Ddim yn hir iawn. Na. Sy'n dan chi? Pa addunedau sefych chi? O, ddim wedi gwneud llawer byddwn yma, ond yr un dwi'n mynd i wneud peidio bita gymaint o melysion byddwn yma. Peidio bita gymaint, Ie. ydych chi'n hoffi melysion yn fawr? Yndw. Da iawn. Helpu pobl sy'n sal. O, gaddo ddim i curo am nawd. Ydych chi'n curo'ch brawd yn aml? Yndw. Am beth? Am hwyl. Helpu ffrind bach dian. Helpu'r plant bach dion. Sut ydych chi'n mynd i helpu'r plant bach dion? Rhaid pres. Rhoi pres yn nhw. Sut ydych chi'n mynd i gasglu pres? Da ni'n cael bocs bach a da ni'n rhaid y pres i mewn a ni'n gyrru fo i ffwrdd. Molchi ac yn wneud yn well. Dwi'n mynd i'r ysgol yn y bochi. Ydych chi am fod yn lan ac yn daclus ar hyd y flwyddyn, ydych chi? No. Ydych chi gadw fo? Illa. Falle mwy o Gymraeg. Mwy o lyfrau Cymraeg, ie? Ia. Pysgota'n well. Pysgota'n well. Ydych chi wedi bod yn pysgota o'r blaen? Do. Gweithio'n gletach yn yr ysgol mwy mynd i'r ffordd fwyaf yn yr ysgol fawr. Ia. Wel, ydych chi'n gweithio'n galed rwan? Do. O, mi ydych chi'n gweithio'n galed rwan, a ydych chi eisiau gwneud dipyn bach yn well, oes? Oes. Ydych chi'n meddwl newch chi gadw hwnna ar hyd y flwyddyn? Mi driau. O, helpu anifiliad. Ia. A helpu pobl arall. Helpu pobl arall. Pa Ie. fath o bobl? O pobl hen a pobl ifanc. A pobl ifanc. Ia. Sut ydych chi'n mynd i helpu yr hen bobl yma? O mynd i siopia am y hen bwrw feira. Wel, Marian, pa addunedau ydych chi wedi wneud am y flwyddyn newydd? Ar y gyntaf, dwi ddim am brofocio'r gath am bod ti'n mynd yn hen. Ie, sy'n arall? Ar ail un, a dwi'n mynd i agor yng ngheg yn fawr wrth ganu, a bod y headmistress yn gofyn i fi wneud. Pa ddyn ydych chi am wneud y flwyddyn yma? Cnau meic fwy aml ac codi o'n welyn fuan. Ydych chi'n codi'n hwyr, ydych chi rwan? Yndw. A pa amser ydych chi'n codi? 8 fydd yn hanner awr di 8 bydd yn codi. Bol bach, ydych chi'n hwyr yr ysgol wedyn? Na, ddim yn aml iawn. O, wel, pa amser ydych chi'n mynd i godi y flwyddyn yma ta? Tia chwarter i 8. Chwarter i 8, da iawn. Be amdanoch chi, pa ddyn ydych chi am wneud? Gwneud y syms yn ysgol ac helpu hyn bobl yn fwy ac a peidio colli'n hymper efo'n chwaer. O, oes timpar efo chi, oes? Am faint o amser ydych chi'n meddwl ydych chi bara heb golli eich timpar ta? Yna i dri am y flwyddyn. Ydych chi am drio Dwi'n ffwrdd gobeithio. am y flwyddyn? Sut ydych chi'n mynd i helpu hen bobl? Fel nôl glos i nhw ac gwneud y tân a llnau'r tŷ iddyn nhw.